Хъӕууон хӕдзарады фидӕнмӕ нӕ хицауад куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ кӕсы. Фермӕты куыст райдайынӕн та ӕнцон нӕу, уӕлдайдӕр хӕхбӕсты. Фӕлӕ кусынмӕ сӕрӕн уӕвын зындзинӕдтӕ аиуварс кӕны. Нӕ республикӕ та кӕддӕриддӕр фӕзминаг кусджытӕй цух нӕ уыд. Чи сты нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтартӕ ӕмӕ цавӕр куыст кӕндзысты хӕххон сӕрвӕтты, уый зонынц нӕ уацхӕсджытӕ. Сыгъдӕг уӕлдӕф ӕмӕ цъӕх нӕутӕм. Горӕтмӕ ӕввахс нӕй ацы бынат. Алагиры районы Ходы хъӕу ис 2000 метры бӕрзӕнды. Дзугкойты Вадим ам амайы экологон домӕнтӕн дзуапдӕттӕг фермӕ. Ныридӕгӕн уал самадта скъӕт ӕмӕ дзы бакодта стурвос. Цымыдисаг ӕм каст, куыд фӕхӕццӕ сты, уый. Фӕлӕ хатдзӕгтӕ йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Йӕ пълӕнтты ма ис а дыууӕ мӕйы йӕхи фермӕ байгом кӕныны фӕнд. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй пайдайаг фӕуыдзӕн ӕппӕт республикӕйӕн. Цыхт дӕр дзы куыд кӕной, ӕхсыр дӕр дзы куыд уа, масло дӕр куыд кӕнӕм, уый нӕ фӕнды ис мӕ мӕнӕ нын нӕ хицауад бирӕ фадӕттӕ радта, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, скӕндзыстӕм алцыдӕр. Ахӕм фермӕмӕ фӕнд кӕнынц байгом кӕнын Уӕллагджыды. Уый дӕр хауы Алагиры районмӕ. Фермӕ самайыны фарстатыл кӕронмӕ нӕма бакуыстой, фӕлӕ уӕддӕр ахӕм куыстуаты хъомыс бӕрӕг дары. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хъуамӕ скусой фӕззӕджы ацы аз. Той фосы ис тӕккӕ дзаг, абон дзы ницыуал ис. Мӕ мах дӕр мын бакӕнынмӕ хъавӕм, экологически сыгъдӕг фермӕ чи уа, ахӕм. Мӕ дзы фос дардзыстӕм, араздзыстӕм ӕй нӕхи къухтӕй, алцыдӕр фосӕй, ӕндӕрӕй мын зӕрдӕ дӕр бавӕрдтой, фӕкӕсдзыстӕм, фӕлӕ уӕддӕр нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм нӕхиуыл, мӕ ам хъуамӕ мах фос скӕнӕм. Уӕрӕсейы нӕ республикӕмӕ ӕппӕты къаддӕр зӕххытӕ ис, фӕлӕ хӕххон сӕрвӕттӕ егъау сты. Ис сӕм сӕрмагонд цӕстдард. Хойраг ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады министрад аразы хицӕн программӕ. Амынд дзы куыд ис, афтӕмӕй ахӕм фӕзуӕтты фарстатыл кусдзысты сӕрмагонд пъланмӕ гӕсгӕ. Зӕрдӕмӕ цӕудӕггӕ уыцы хъуыддаг ӕмӕ адӕм цӕгагонд зӕххытӕ фӕнды сӕ скӕнын мӕнӕ ахӕм фермӕтӕ, хъуццыты фермӕ, фысты фермӕтӕ. Ӕмӕ цы фарстайыл мах тӕккӕ хъӕууон хӕдзарады министрады кӕнӕм хицӕн программӕ. Фидӕны фермӕйы бынат бабӕрӕг кодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Йӕ зӕрдӕ дары, хъӕууон хӕдзарады куыстӕн хорз ахъаз кӕй фӕуыдзысты. Республикӕйы разамындӕй цы аразгӕ, ууыл сӕхи нӕ атигъ кӕндзысты. Алцӕмӕй дӕр ын ӕххуысгонд ӕрцӕудзӕнис, ӕххуыс ӕрцӕудзӕнис. Ӕмӕ куыд загъта, афтӕмӕй уалдзӕджы ӕрбамбӕлдзыстӕм ардӕм, цӕмӕй фенӕм, цы фермӕ сарӕзта, уый, цас фос дзы дары, уый. Цӕмӕй хӕххон сӕрвӕтты фермерты кусынмӕ разӕнгард кӕной, уый тыххӕй афӕдзы ӕрдӕджы размӕ республикӕйы хицауад зӕххы хаццон дыууӕ хатты фӕкъаддӕр кодта. Хорз пайда кӕй фӕци, уый бӕрӕг у. Тагъд рӕстӕджы дыууӕ фермӕйы сӕ продукци республикӕйы цӕрджытӕм фӕхӕццӕ кӕндзысты. Пелиты Сабинӕ, Мысыкаты Сӕрмӕт, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.